Nosotros vamos a presentar el proyecto 3, que es sobre el uso del pantógrafo. Un pantógrafo es un mecanismo articulado basado en las propiedades de los paralelogramos. Este instrumento tiene varillas conectadas que se pueden mover respecto a un punto fijo o pivote. Su teoría se describe en los Principios de Descartes sobre los paralelogramos y fue ideado en 1603 por un sacerdote jesuita germano llamado Christopher Scheiner. El pantógrafo permite copiar o reproducir una figura a una escala distinta. El pantógrafo se puede usar para hacer dibujos o reproducciones de imágenes, y para poder conseguir imágenes a escala de 2:1 se pueden mover las rótulas o articulaciones que están marcadas en el pantógrafo aquí mismo, que inicialmente están marcadas en la escala de 2:1. La puedes mover a las distintas escalas marcadas e indicadas en el pantógrafo. Una forma sencilla de cambiar las escalas en tu pantógrafo y la forma correcta es cambiar las articulaciones, que los números encajen con su respectivo, el 2 con el 2, el 3 con el 3 y sucesivamente. En base a esta escala, nosotros vamos a escoger si queremos ampliar o reducir el dibujo o figura. Para ampliar una imagen se tiene que colocar la base, que debe estar siempre fija en un punto. Después, la aguja guía tiene que pasar por encima de los bordes del dibujo. Y en el otro extremo se coloca el lápiz o bolígrafo con el cual vamos a dibujar. Côte, nos corps vibrent partant. Et dans ces courses, sans dérive, on tombe presque hors champ. Et ton tes rires qui défonce plus que l'ego qui te prend. Tu nous réduis à l'impossible dans tes tourments. Et sans jet, tu te défonces. Tu ne comprends pas, car nous avions une belle histoire. Tu n'iras pas, par contre tes cris défoncent les murs de ton appartement. Pour atteindre mon cœur qui meurt un peu plus à chaque instant. Car ensemble, chaque fois que tu t'entêtes. Et sans gêne, tu te défonces. Tu ne comprends pas que tu détruis une belle histoire. Je le nierai pas. Par contre, nos cris détruisent les murs de ton appartement pour atteindre l'amour qui meurt un peu plus à chaque instant. Car ensemble, rime avec tes ordres. Et l'homme que tu es n'est plus que discorde. Car ce que tu es rime avec regret. Pour ma part, je n'ai que ce qui reste à jamais. Côte, nos corps vibrent partant. Et dans ces courses sans dérive, on tombe presque hors champ. Et ton tes rires qui défonce plus que l'ego qui te prend. Tu nous réduis à l'impossible dans tes tourments. Et sans jet, tu te défonces. Tu ne comprends pas, car nous avions une belle histoire. Tu ne nieras pas, par contre tes cris défoncent les murs de ton appartement pour atteindre
mais que je